Vous venez de télécharger un plugin et vous savez pas comment l'installer et surtout comment le retrouver sur Logic Pro après l'installation. Dans cette vidéo, je vais vous montrer toutes les étapes pour installer un plugin et l'utiliser facilement dans vos projets, que ce soit un plugin d'effet ou un plugin d'instrument. On va commencer avec les plugins d'effet. Alors par exemple, je voudrais télécharger le plugin Filtron de la marque Polyverse. C'est un plugin gratuit qui permet d'ajouter des effets d'oscillation de fréquence avec plusieurs filtres. Je vous mettrai un lien en description si ça vous intéresse. Et d'ailleurs, si vous cherchez d'autres plugins gratuits, je vous rappelle que vous pouvez télécharger le pack de bienvenue Home Studio Start. Voilà, vous allez retrouver une liste de 10 plugins gratuits. Il y a aussi plein d'autres cadeaux super cool dans ce pack. Et donc, vous pouvez le télécharger gratuitement grâce au premier lien dans la description. Et donc, la première chose à faire sur cette page, c'est de cliquer sur Free Download PC Mac. Donc, téléchargement gratuit pour PC ou Mac. Là, je vais renseigner mon nom et mon email et je vais cliquer sur Send Me Filtron. Voilà, donc là, il m'a envoyé le lien de téléchargement sur mon adresse mail. Je suis allé dans mes mails, j'ai cliqué sur le lien de téléchargement et je viens de télécharger donc le Polyverse Filtron que j'ai mis sur mon bureau. À partir de ce moment-là, je vais double-cliquer dedans. Je vais double-cliquer sur l'installation et là, je vais pouvoir suivre les étapes pour installer le plugin. Je renseigne le mot de passe utilisateur et je peux faire installer le logiciel. Voilà, l'installation a réussi, je peux fermer tout ça. Une fois que c'est installé, je peux lancer Logic Pro. Alors attention, si vous aviez déjà Logic Pro d'ouvert sur votre ordinateur avant l'installation, vous n'allez pas retrouver le plugin dans Logic Pro. En fait, le plugin s'est bien installé sur l'ordinateur, mais pas encore dans Logic. Donc, je vous invite à fermer Logic, puis à le réouvrir pour qu'il prenne bien en compte l'installation du plugin dans Logic Pro. Une fois qu'on est dans Logic et qu'on veut retrouver le plugin qu'on vient d'installer, on va aller dans les effets associés à la piste, donc juste ici. Je vais cliquer dessus, je vais aller tout en bas dans Audio Units, et là-dedans, on va avoir toutes les marques de plugins différentes. Alors, le plugin que j'ai téléchargé à titre d'exemple, c'est un plugin de la marque Polyverse. Donc on va aller dans Polyverse Music et on retrouve bien le Filtron ici, que je peux mettre pourquoi pas en stéréo. Voilà, le Filtron c'est bien ajouté à ma session Logic Pro. Maintenant, on va faire la même chose, mais avec un plugin d'instrument. Vous allez voir que c'est pas tout à fait au même endroit. Cette fois, on va partir sur l'instrument Twin 3 de la marque FabFilter. C'est un genre de synthé un petit peu vintage. Donc, dans un premier temps, il faudra faire la même chose que pour le plugin d'effet, c'est-à-dire le télécharger et l'installer. Ça, je vais pas forcément vous le montrer à l'écran. On l'a déjà vu dans la première partie de cette vidéo. Et donc, une fois qu'on est dans Logic, pour retrouver notre instrument, il faudra obligatoirement créer une piste MIDI instrument logiciel. On ne pourra pas retrouver l'instrument sur une piste audio. On sera obligé de créer une piste instrument pour retrouver notre instrument. Et à partir de ce moment-là, on a deux options. La première option, c'est dès la création de la piste. Là, dans Instrument, on voit que j'ai Patch par défaut, mais je peux très bien cliquer sur Patch par défaut, aller tout en bas du menu déroulant, aller dans Instrument AU. Là, je retrouve la marque FabFilter et j'ai bien le Twin 3 qui s'affiche ici. Et là, je peux créer ma piste. Ou alors, deuxième option, vous avez déjà votre piste d'instrument créée et vous êtes en train de vous amuser avec des sons de la bibliothèque de Logic Pro, par exemple. Là, on va aller changer l'instrument associé à la piste. Donc les instruments sur Logic Pro sont représentés en vert dans la tranche de console. On voit qu'ici, j'ai mon instrument piano. Je rappelle que les effets sont en bleu. Si je viens charger un filtron, hop, on voit qu'il s'affiche à la suite en bleu. Les instruments sont en vert. Donc là, j'ai piano en vert. Je vais cliquer sur les deux petites flèches à droite. Et là, même principe que tout à l'heure dans le menu déroulant, je vais aller tout en bas, instrument AU. Je retrouve la marque FabFilter et je retrouve le Twin 3 juste ici. Voilà pour cette vidéo. Si vous avez des questions, l'espace commentaire est fait pour ça, j'y répondrai avec grand plaisir. N'oubliez pas de vous abonner pour ne rien louper des prochaines vidéos. Je vous remercie de m'avoir regardé, je vous dis à la semaine prochaine. Ciao.